Matai, vosota sara na noqu vosa vaViti. Sa dua na yabaki ka veimama mai na gauna au tiko mai Viti. So, sa qai malumalumu mai na noqu vosa vaViti. Ia, au via wasea vakalailai baleta na ivola i Momani. Au kila ni levu vei kemudou sa vakabauta tiko vakalevu na iVola Tabu. Ka o lomana tiko vakalevu na iVola Tabu, e dau vukei au meu muri Jisu Karisito, e vakavulici au levu baleti koya kei na nona ivakavuvuli me vaka na vakabauta, na veivutuni, na papitaiso. Ia, sa tiko e dua tale na ivola, ni sa voleka sara na iVola Tabu, sa i koya na iVola i Momani. Ka vakasamataka oqo, na iVola Tabu sa volai mai vei ira na parofita era tiko mai Jerusalemi, mai na gauna makawa. Ka oti e vica na yabaki sa qai vola mai vei iratou na iapositolo i Jisu Karisito. Ia, na Kalou e sega ni lomani ira ga mai Jerusalemi, e sega ni solia ga vei iratou na vosa ni Kalou. Ia solia tale ga vei ira na tamata mai so tani na vanua, me vaka Amerika makawa. So me vaka e tiko na parofita, me vaka Mosese kei Jeremaia kei iratou mai Isireli. Na Kalou e kacivi eso na nona parofita tale ga era tiko mai Amerika. Ka eratou wasea na vosa ni Kalou vei iratou mai na vanua ya. Qai iratou a vola tale ga. So, sa tiko na iVola Tabu, na ivola mai na parofita mai Jerusalemi, kei na iVola i Momani, na ivola ni parofita mai Amerika. Na ka e vinaka ka uasivi sara ni ruarua e yaco mai vua na Kalou. Ka e tiko na ivakavuvuli baleti Jisu Karisito. Ia na iVola Tabu, oti e levu na yabaki, ka levu na veivakadewataki, ka e yaco me e sega ni matata kece na kena ivakavuvuli. Levu na tamata e wilika ka ena vakasama dua na ka, ia dua tale na tamata na wilika ka e taura dua tale na ka, ka e sega ni yaco vata. Na iVola i Momani e rawa ni vakamacalataka eso na ka e sega ni matata ena iVola Tabu. So ruarua e vinaka sara. Ke kemudou se bera ni wilika na iVola i Momani, wilika. Sa vinaka sara na kena italanoa kei na vakavuvuli baleti Jisu Karisito.